Helo, Malcolm Allen dwi, a dwi'n ôl efo'r bwrdd tactics I edrych ar y gwrthwynebydd nesaf I chwarae byn Cymru Iran. Hwn oedd y system nath Iran chwarae yn y byd Lloegr diwrnod o blaen I gêm gyntaf. Nath o ddim chwarae'n dda iawn, ildio 6 gol do. Ond fel un ma nhw dros y blynyddoedd dwytha yn chwarae fo'r system efo 5 yn y cefn. Wedyn y 4 ar draws canol cae a gadael Tareimi I fyny llinell fain. Mae hwn yn chwaraewr o hanner na I sôn amdano fo mewn eiliad. Ond da ni wedi cael problema chwarae yn y byd systema fel hyn o blaen lle maen nhw'n eistedd nôl. Mae'n rhai nhw gyda'r gêm yma. Felly maen nhw'n mynd I chwarae as moon I fyny llinell fain efo Tareimi. Gyda fod dros 20 gol I wlad hefyd. Felly y ddau yma ydy'r broblem I Gymru. Mae Tareimi dweud sgorio 5 gol yn y Champions League yn barod I Porto tymor yma. Felly dangos safonol o chwaraewr dio. Ac y greddf bach naturiol na sgorio goliau. Nath ni weld yn erbyn Maguire I Lloegr yn blaen lle nath o just I ddisgwyl lawr a mynd ffwrdd arall a wedyn colli dyn sgorio'r gol. Gret o gol. Pwysig bod Tareimi ac y dyn yma as moon pan ni'n cadw llygad ar nhw a mae'n rhaid I nhw chwilio am goliau. Rwan, penderfyniad anfarth, penderfyniad dewr mae Rob Page yn gorfod wneud yma hyn. Rhai pobl dweud penderfyniad anodd, dwi'n meddwl bod ti, mae'n no-brainer. Mae'r rhaid ni ennill y gem, mae'n anfodol bod ni'n ennill y gem. Dwi'n mynd efo 4 yn y cefn. Da ni wedi chwarae 5 y cefn. Da ni wedi chwarae efo Ben Davies, Joe Rodon a Chris Mepham yn y cefn dros y blynyddoedd dwytha yma, ond dim yn y gem yma. Mae wedi gwylio'r gem Lloegr, 4 yn y cefn yn gan nhw, ac hefyd mae'n rhaid y dyn ychwanegol na I ni yn ganol y cae. Joe Allen yn gorfod chwarae, felly fydd o'n gwarchod yr amddiffyn o 4 fan hyn. Wedi gyda ni Ethan Ampadu, nath wneud y dda iawn o'n i'n meddwl nos yn y blaen, a mae o'n heddi le llawn egni, lot gwell nag o'n i'n feddwl sef wedi bod. Mor bwysig bod o'n gwarchod yr amddiffyn yma'n hyn, oherwydd sgynnon ni ddim y 3 yn y cefn. Ia, nath ni'n colli'r gyntaf, ond yn sicr, barn mi, nath o ddewis y tîm anghywir, nath o ddim chwarae'r dyn mawr yma'r cawr, Keith y Môr. Faint o gyffreddiadau gath o yn Cwrs Cosby, America diwrnod blaen, 5. Felly mae hynna'n deud y cyfan am sut nath o chwarae a dylanwad gath o. Mor bwysig bod o'n y tîm, a mi fydd o'n y tîm, codiwch chi fi. Nath o'n neud y bel sticio. Be sy'n digwydd pan mae bel sticio I fyny fel blaenwr, ydy, da ni'n cael chwaraewyr ganol cae I ddod I fyny. Mae'r tîm I gyd yn mynd I symud I fyny hefyd. Mae rhai ni ennill y gem yma. Dim cwestiwn, neu da ni ar ffordd adra. So, Aaron Ramsey, chwarae'n i'r rôl gorau fo. Y rôl rhif 10 na nath ni fod Bellingham yn neud o I Lloegr diwrnod o blaen. Dwi'n eisiau sôn amdano nhw gormod, ond mi nath o'r rhediadau yma rhwng hein efo croesiadau'n dod fewn. Rwan ta, pwy sy'n mynd I chwarae y ddwy asgell? Brennan Johnson yn y tîm. Neith o'n neud pethau ddigwydd lawr ochr yma a Gareth Bale neud pethau ddigwydd ochr yma. Croesiadau I mewn i'r Cwrs Cosby ydy pwysigrwydd. Felly, os di Keith y Môr wneud rhediadau o Gareth Bale, da ni'n gwybod fydd Brennan Johnson I fewn ar y post ni'n pella, da ni'n gwybod fydd Aaron Ramsey'n cyrraedd pan mae'r Bale yn cyrraedd, felly amseru rhediadau am berffaith. Felly'n sydyn iawn, da ni'n gweld 3 chwaraewr yn y Cwrs Cosby o croesiad Gareth Bale. Da ni'n mynd I gael troseddi. Da ni'n mynd I gael fo Brennan Johnson yn cymryd pobl ar. Dyna di gryfdar o, mae Gwen ar ei wyneb o pan mae'n cymryd pobl ar a mae'n driblo rownd nhw a wedi cael y croesiadau mewn mewn I ergyd ar y gol. Mae Gareth Bale yn mynd I gael cicyrydd. Mae Aaron Ramsey yn mynd I gael lot o cicyrydd. A wedyn os da ni'n cael cicyrydd yn yr ardaloedd yma, da ni'n gwybod gyda ni'r chwaraewyr efo'r gallu I greu'r moment, creu rhywbeth special I creu y gol I ni. Ond dwi'n bod tro'n deud, os di Keith y Môr yn mynd I fyny am y bel, fydda I, fel yr ail ddyn, yn barod am yr ail bel, yn rhagweld y bel nesaf, a fi fydd yn sgorio. A dwi'n gobeithio bydd Brennan Johnson a Gareth Bale yn neud union un peth bore Dydd Gwener. Cymru 2 Iran dim.